Komið sæl, við erum stödd á flokksráðsfundi Sjálfstæðisflokksins og ætlum að ræða orkumálin. Ég heiti Líf Lárusdóttir og með mér í setti þeir Guðlaugur Þór Þórðarson, umhverfis orku og loftslagsráðherra og Finnur Beck, framkvæmdastjóri Samorku, samtaka orku og veitufyrirtækja. Verið velkomnir. Takk fyrir. Takk. Nú, orkumál. Við erum náttúrulega að ræða hér eina af grunnstoðum í íslensku atvinnulífi, svo við erum svo sem ekki minnit smámál í höndunum. En við ætlum að reyna núna að kafa aðeins dýpra ofan í það sem að gerast í málaflokknum. Og ef við byrjum kannski bara á þér, Guðlaugur, hverju höfum við áorkað síðan að þú tókst við embætti? Við erum búin að rjúfa þá kistu sem í 9 ár. Af því að það til og ég allir að skamma mig fyrir að segja eitthvað sem að fólk þekkir ekki, ramminn sem að margir þekkja en rauninni gengur út af það að þú ert með svona lagaleg umgjörð þar sem að þau eru búin að samþykkja ramman að þá samþykkjur að hvað má fara að nýta. Og það á að gera meðtali 4 ára fresti það ekki verið gert í 9 ár. Og við kláruðum það á fyrstu 3 mánuðum. Þannig að þá eru við með einhver 1200 megavött sem eru þar sem eru komin nýtingaflokk og fyrirtæki sem eru það geta þá nýtt sér það en það ekki aðrir sem geta gert það. Í ofanálag að þá samþykktum við frumvarp sem væntanlega mesta einföldunar frumvarp sem að hefur komið fram í mjög langa tíma sem snýr að því að þú ætlar að stækka virkjun þá áður þurftir að fara í gegnum þetta ferli sem allir eru sammála um að ansi þungt. Núna þarftu bara getur farið á stað með því að þú færð umhverfismat á það. Og þar inni eru núna í pípunum einhver 315 megavött bara í stækkunum sem sama, svona svipað og hálf Kárahnjúkavirkjun. Sömu leiðis að þá fórum við og settum í lög að einfalda fólki að nýta sér orku með skynsamari hætti, skal segja, nýta orkuna betur. Frumvarp sem oft kallað kennt við varmadælur og síðan að mjög mörgu öðru að taka. Við erum að fara núna í haust með einföldunarfrumvarp, þar að segja að við erum að sameina stofnanir. Og á hverju erum við að því? Það nú meðal annars til þess að einfalda þessi ferli. Já, þegar við skoðum til dæmis niðurstöðuna úr Hvammsvirkjunar getur satt vesinnu eða úrskurðinu þar að þar til dæmis voru stofnanir ekki að tala nægilega vel saman og það hlýtur einfalda það ef að þær eru komnar saman þetta eitt af fyrstu málunum sem ég kem með í haust síðan eru þetta bara mjög margt í gangi við erum að vinna því sem að menn kannski áttar sig ekki á og ekki nægilega mikil umræðum og svo sannlega hefur bara ekki verið nóg mikil umræðum grænorkumálin en aðra þjóðir Þær eru löngu komin á þann stað til dæmis að ef að þú ert með birtuorku eða sólarorku, tökum það sem dæmi að þetta bara raunverulegt dæmi og þú framleiðir meira heldur þarft að nota, hvort sem er út af heimilinu, sveitabænum eða fyrirtækinu og þá átti að geta selta inn á kerfið, þannig fáið betri orkunýtingu og þetta það sem við erum að vinna líka og fjölda mörg önnu mál sem að við getum vonandi rætt en ég á að taka einhver hluti úr að þá þetta eitthvað sem svona hlutir sem að við erum annaðhvort búnir að eða eru bara alveg að detta inn. Einmitt. Ég Finnur, hvernig metur þú stöðuna í dag þegar kemur á orkuskiptum? Ef við horfum til að mynda á raforku öryggi til skemmri tíma en einnig til raforku til lengri tíma og kannski svona hvernig þú sér þörfin að vera þróast? Já, það sannarlega hérna jákvæðskref sem hafa verið tekin sem hérna voru rakin. Þau kannski horfa meira svona til skemmri tíma, eru svona til að bregðast við skammtímastöðunni en Það þarf eiginlega ekki að treysta mínu mati fyrir þessu, það búið að gera allmargar greiningar á stöðun í orkumálunum og ég búin að skoða þar allar og þær komast eiginlega allar að sömu niðurstöðu svona nokkurt veginn. Það eina sem kannski breytist hvað þú gerir ráð fyrir miklu rafmagni og miklu rafelsteiti í þessum spám. Það mjög einfalt fyrir það fagfólk sem að sinni þessu störfum að reikna út hvað þarf mikla raforku til þess að skipta út jarðefnaeldsneyti. Til skemmri tíma eru svona ákveðin svona varúðarmerki uppi og þau hafa verið uppi í nokkuð tíma. Landsnet hefur gefið út spár um orku og aflöfnuð í kerfinu. Það sem þau reyna að meta verður örugglega nægt afl í kerfinu hverju sinni og það hafa verið nokkuð tíma og núna bara síðast staðfestu í vikunni í nýrri skýrslu að það eru líkur því að verði afskortur. Það þurfa að skerða einhverja raforkunotendur í kerfinu. Ég held að það sé eitthvað stað sem að við ættum ekki vera í nema við bara beinlínis furðangu að það sé eitthvað gagn í því til þess að stýra og miðla kerfi. Og svo til lengri tíma hafa þið dregið saman núna svona í fyrsta skipti sem ég held að ég hafi séð þetta svona skýrt sett fram og hvet sér flesta til þess að kynna sér þessa úttekt landsnets. Að þau draga saman hvað mikið framboð í pípunum og hvað nýtingaflokki í rammaáætlun og hvað líklegt til að koma inn á markaðinn og svo hvernig eftirspurnin líklegt til að þróast og þá sjáum við bara það þarf meira til að koma. Það á ekkert að
koma neinum óvart og það svo merkilegt að við erum ekkert með neitt eitthvað risavaxið verkefni í fanginu íslenskt samfélag ef við berum okkur saman við önnur ríki og ég var að skoða bara núna nýveri gaf Alþjóða orkumálastofnun út sko áskorun til stjórnvalda um allan heim til þess að skuldbinda sig og miða við að þrefalda orkuframleiðslu til 2030 en þau þurfa í rauninni oftar en ekki að fimmfalda græna orkuvinnslu það verkefni þeirra við rosalega góða sögu góðan grunn til að byggja á og ég bara nokkuð vissu það og nóg að auðlindum ef bara tekst vel til að búa til umgjörðina að þá munum við ná þessum markmiðum sem við setjum út Að því nú finnum maður, það bara eins og þessi jafnvel mismunandi eftir hvernig við erum að tala, hvernig fólk hreinlega metur orkuþörfuna. En ég velti einmitt fyrir mér hvort að þú takir undir þau orkuðlaus að þessi málaflokkur hreinlega sé kannski ekki mikið í umræðinu þegar kemur að til dæmis fjölmiðlum. Ég held að munur geti falist í því og það bara ljóður á umræðinu, leif ég mér að segja. Það eiginlega ekki deilt hvað þarf miklu orku, en stundum eru settar fram skoðanir því að þetta sé auðleyst. Það alltaf með einhverju hugmyndu það að ég bara gríp inn í og loka þessum, slökkva þessum, við þurfum ekki þetta. Það bara umræða sem að fólk í samræmi við lögin í landinu. En ég held ég sérstaklega gott upplegg að einhvern veginn alltaf að handstýra atvinnulífinu í gegnum raforkukerfi. Ég held að það sé ekki góð leið. En svona ef við horfum út frá sjónarhorni stjórnmála, hverjar eru hindranirnar og hvernig mikilvægt að stjórnsýslan styðji við kerfið? Ég minn svona hindranar, þær eru margvíslegar og þegar ég að kvart undan að þessi ekki umræða því að ég yfirlega kallað til þegar einhver bara sett mikrofónin fram í einhvern og hann segir bara eitthvað. Sem ekki byggð á neinum staðreyndum og slíku og ég á að leiðrétta það síðan 45 sekundum í 10 fréttum með eitthvað og maður segir, það verður að gera þá kröfu til fjölmiðla að þeir setji sig inn í þessi mál svona einhverju leiti þannig að umræðan verði upplýsandi og fólk skilja hana þetta eru þetta mörguleiti flókið það eru það sem að því að þetta tengist líka loftlagsmálunum Og þar ertu til dæmis með þrjú bókhaldskerfi og það sem okkur liggur mest á fyrir 2030. Þannig við lendum ekki í sama klúðurinu. Ég var rosalega glaður að spara 450 miljónir því að maður svolítið að taka til eftir eitthvað sem að fyrir löngu síðan. Þá var ég að tala Kyoto samkomulagi sem að ég held allir vissum að við værum í sko. En það bara kemur líka þeim sem að samþyktu það rosalega á óvart að við séum búin að skuldmyndu og gera ákveðna hluti. Við höfum haft við sem miklu meiri tekjur af þessu fyrirkomulagi, erum búin að selja hér loftlagsheimildir fyrir 13 miljardar króna. Uppruna ábyrgðirnar sem nú svo partur að þessi orkufyrirtækjunum metið á ári með við hæsta verð á síðasta ári á einhverju 19 miljardar á hverju ári. En Ég veit að þeir sem horfa á mér bara byrja, nú skil ég ekkert hvað hann að fara. Þetta það sem ég nú reyna bara að draga fram að við verðum að þarna, gera þá kröfu að þessum upplýsingum hvað við erum að gera og hvað erum búin að skuldbinda okkur sem við byrjum 2002 sem þarna og við vissum þetta fyrir aldarfjórðungi síðan og erum búin að vegferð að það sé komið einhvern veginn umræðan það hvað í gangi. Og að því að tala hindranir, þá sem er rauninni mesta hindrun vera þessi sem ég reyna að hamra, ég reyna að selta samanlutin aftur og aftur og aftur til að vondi komast í gegn, að sko, við leysum aldrei loftarmál nefn með grænni orku. Og það ekkert flóki í því, það ekkert bókaskins út. Bara heiminn bara að taka út jarðefnaeldsneyti. Mm-hmm. Í okkar tilfelli, þá eru bara að taka út bensín og dísel. Og ég ólst upp í borgarnes, ég man eftir þegar olíutankur var tekin og hitaldur sett inn. Þá voru olíutankurinn tekin og olíukynd í græðnar og heitt vatn sett í staðinn. Það þurfti að koma heitt vatn í staðinn, sko. Það ekki margir nóg að taka bara olíutankin og bara húsinu ónýta því að þau eru ekki heitt. Og það nákvæmlega sömu lögmálin sem eru núna. Og það eru í mörg horn að líta og við þurfum að sjá til þess að við munum gera það að verja heimilinn og litlu fyrirtækin. Ég, það munum verða verðsveiflur og við viljum halda þau svona innan ramma. En það alveg ljóst að það algjörlega útilokað að ná loftlagsmarkmiðunum nema með því að búa til græn orku. Síðan það í þessu eins og mörgöður að til dæmis þegar kemur að eftirlitskerfinu, þá eru við Íslendingar bara lélegir. Þetta tekur á langan tíma, þetta ómikið verk. Og þess vegna fórum við strax í það að fara að sameina stofnanir, það eitt þáttur í, það ekki nóg, við verum líka að vera einfalda þó að tengist ekki beinlíns þessu. Bara fyrir 47 starfsgreinar geta núna bara skráð sig inn á netið og ef þeir eru fullleitt skilir þá geta hafið starfsemi og eftir fjóra daga
Þetta var áður eitthvað sem þessar 47 starfsgreina þurfti að fara í gegnum hvert heilbrigðiseftirlit í landinu, tók 6-8 vikur, mismunandi reglur og við erum að vinna á öllum síðum hvað þetta varðar. En ef allar að taka hindranirnar, fólk verður að vera upplýst. Svo það, loftslagsmálin eru eitt, en svo það, finnst mér bara frábært að ég heyrði nú formanninn eitthvað tala sko, atvinnulífið og mikilvægt að skapa góð skilyrði fyrir atvinnulífið. Orkumál eru ekki bara loftslagsmál, ekki bara umhverfismál, þau eru sannarlega mikilvæg og hafa svona sett svip sinn á það, en þau eru líka bara efnahagsmál, atvinnumál, jafnvel varnarmál eins og við höfum lært á síðustu árum, þannig að ef Ísland í færum til þess að verða sjálfbært alla þá orku sem við þurfum fyrir okkar atvinnuvegi, hversu dýrmætt tækifæri það til langrar framtíðar? Og ég má aðeins taka það að því að Finnur nefnir hérna, þjóðaröryggismálin. Þú vil ég aðeins, ég hef alltaf verið þakkláttur foreldrum okkar og afa og ömmu, því líkar hetjur sem voru. Þau þurftu að taka slaginn, Sjálfstæðisflokkurinn var einu sinni með slagorði kjósum hitaveituna, að því að vinstrimenni vildu vera með kol og gas, og sem betur fyrir unnu við það. Hugsum við ekki gert þetta. Ég var daginn hitta varakanslara að Þýskalands og var með ákveðna hagsmunagæslu fyrir okkur Íslendinga þar. En svo vorum við að ræða og hann að þessa hluti og hann var að fara í önnur orkuskiptin þar að segja að hitta húsin. Og ég var að kynna fyrir honum af því að þarna og hann vissi alla ýmislegt það svo sem að þeir eru svo mikið jarðvarma í Þýskalandi mörgu stöðum. Þannig að þeir geta að nota hitaveitu. En þeir gerðu ekki. Og vandi núna að fara að hugsa það að við erum að kvart undan þú bendir réttilega og aðrir þurfum framlega miklu meira orku. Hugsa að við þyrftum núna að fara í það. Við varum bara öll hús í Reykjavík, varum olíu, þarna varum vondi hætt í kolónum, en getur þessna verið í kolónum, út allt land og viltu núna bara fara að hita við það við landið. Við erum búin að þessu og það er, þetta er væntanlega besta fjárfesting sem Íslendinga hafi farið í. Það er orkuskipti 1 og 2, raforkuvæðingin og hitaveituvæðingin. Þegar við fundum miklu minna fyrir því, þegar að Úkraínustríði kom fram heldur það þjóðum sem berum okkur sama við að því að við vorum búin að þessu. Og, í ofanalag hugsaði en ef við erum búið með orkuskiptin þá bara ekki fundið neitt fyrir þessu. Þá værum við algjörlega sjálfbær þegar kæmi okkar orkuöflun og það er bara eitthvað sem að við gerum okkur ekki bara sjálfbærri og með betra umhverfi loftslagið heldur miklu sjálfstæðari þjóð. Við getum gert betur held ég í stjórnsýslunni. Það vill enginn fá afslátt frá þessum kröfum sem eru. En sannarlega það mjög erfitt að reka fyrirtæki í þessu umhverfi. Bara bæði er stundum óljós hvernig reglurnar eru, stundum vera að vinna nýja umgjörð og það beðið eftir henni. Stjórnsýslan stundum vanmáttug, stundum gerum mistök, þannig að þetta tekur allt langan tíma. Og ég veit að stjórnvöld hafi vinnu við að reyna einfalda leiðirnar og það var reyndar nágrannalönd okkar líka gert og sagt bara þessi verkefni þau verða að fá fókus í stjórnsýslunni, bara að fara fremst í röðina og jafnvel setja eitthvað hámark á hversu langan tíma má taka í það að vinna verkefni sem þarf að vinna sannarlega hjá stjórnsýslunni. Og ég nefndi bara sér dæmi, við fyrirtæki sem að reyna nokkar ráða í Samorku er að reyna að mæla vind svona víðum landið sem að meta hvort að þar séu skilyrði. Það óheyrilega flókið að fá að setja upp rannsóknarmastur á Íslandi. Til þess eins að setja það kannski upp í eitt ár, láta það að standa, það liggur bara fyrir hver vindur þar eru, það ekki búið að gera neitt annað. Það getur tekið rúmt ár og raunar hafa tilraunir á því sviði leitt til þess að ferli hefur orðið flóknara, þannig að það sannarlega verkefni þar að vinna. Og svo vildi ég nefna bara, sem kannski áskorun til allra sem að hér eru og bara allra stjórnmálaflokka auðvitað, þessi orkumál krefjast þess að við fljúum hátt. Horfið til margra ára, því við sjáum það bara eins og þú nefndir, mann ekki hvort það var áðan eða daginn í viðtali að við erum núna með stöðuna sem afleiðing af ákvörunum og stjórnmálastarfinu fyrir kannski 10 árum. Eftir 10 ár verðum við með afrakstur þess þegar verkefna sem fóru á stað í einhverju umhverfi í dag. Þannig að það svo brýnt að horfa hátt, horfa á markmiðin, bara halda augunum á boltanum og halda áfram og það getur okkur bara vegna vel. Þú nefnir svona ákveðin skýrleika. Hvernig metur það bara þetta að það sé svona skýr forysta í þessum málaflokki? Ég held að það sé gríðarlega mikilvægt og ég meina það eru alltaf ákveðin stjórnmálamenn sem hafa gert það og ráðherra hefur sannarlega sett þessi mál á oddinn í sinni stjórnartíð núna. En ég held að það þurfi líka bara samstillt átak og ég horfi svolítið öfundar augum til Danmerkur. Ég sérstaklega hitti þarna framkvæmdastjóra þeir eru með svona vettvangs atvinnulífs og stjórnvalda sem heitir State of Green. Þeim hefur vegna mjög vel og Danir einhvern veginn er orðnir bara algjörlega leiðandi í grænni orku. En þar búa þau við þá stjórnmálahefð að stjórnmálaflokkar koma sér saman meginstefnu. Það hefð fyrir minnihlutastjórn, þannig þurfa að vera með fleiri inn í stefnumótuninni og þá lifir stefnan fram yfir kjörtímabil.
Og ég vildi gjarnan stundum sjá meiri sko samhljóm allavega að stjórnmálaflokkar á Íslandi og fyrir stjórnmálafólk væri sammála sko staðreyndirnar í málinu helst náttúrulega kannski líka í svona grófu dráttum hver besta leiðin sé til að ná markmiðum. Þannig að skýr forysta skiptir sannarlega miklu máli. En þið hafið svona báðir nefnt ákveðnar hindranir og svona leiðir til einföldunar ef kannski svona súmerum það aðeins saman. Leiðina til að bara einfalda málið. Já, við skulum líka setja okkur við það að þegar að kemur einstaka virkjanakostum að þá verða þeir eiginlega alltaf umdeildir. Ég held að sé þarna og við bara setja okkur við það. Þú getur aldrei búið til eitthvað fyrirbæri sem þannig að þú setur bara breytur inn eitthvað exiskjál og svo kemur út og allir sáttir. Það ekki fara að gerast. En í mínum huga þetta og mér varst Finnur draga það nú ágætlega fram. Ef að menn getur nú tala út frá sömu hlutum, það að segja staðreyndum. Og því að ég segi sko og ég til dæmis þegar kemur að það sem er nýtingaflokki og þá menn spurði eftir fylgjandi þessu þessu ég bara sagt heyrðu ég ætla ekki að fara í þetta það sem okkur vantar bara græn orka og ég að reyna bara að koma hlutunum áleiðis auðvitað hef ég mínar skoðanir en ég held að það myndi æra óstöðuna myndi ekki hjálpa ef maður væri að beita sér fyrir einstaka virkjana kostum aðalatriði bara þetta okkur vantar uppsett aflið og aflið til að keyra þá hluti áfram sem við ætlum að gera. Og en svo það bara mjög einfalt að það eru allir í þessu. Það sem það eru græningjar í Þýskalandi eða hverju er. Það að regluverk sem búið að byggjast upp á mjög löngu tíma og við erum ekkert ein í þessu. Það bara, það var í Evrópudaginn og þá voru menn að kvartum það tók 15 ára að fá leyfi fyrir þarna járnbrautateinum sem allir eru sammála það væri góði fyrir loftslagið og svo framvegis. Það þarna í Bandaríkjunum bætistjórnin að gera nákvæmlega sama. Hún að reyna að einfalda þessa hluti. Og þegar þú búin að taka á einhverju sem búið að vera vind upp á sig lengi, allt með góðum hug, að þá þurfa menn að vinna það jafn vel eins og hægt og því miður það þannig að þetta tekur tíma. Sumt af þessu. Að því að líka, og Finnur nefndi þið náðan, við í 16 ár gerðum við eiginlega ekki neitt. Þannig og við erum að það vandamál okkar núna. Það mjög vont fyrir stjórnmálamenn. Komum til ríkisstjórn og þá verðum með stöðu sem var ákveðin fyrir 10 árum. Já, það nákvæmlega þannig og þegar menn segja byttu hvað í gangi þá þarf maður að útskýra það að íslensku orkurannsóknir sem að nærri bara voru í gríðarlegum vandræðum frá 2019 til 2022. Þetta segir fólki með skert starfshlut alltaf því það er kjarninn í þessu þú ert að byrja þá starfsemi íslensku orkurannsóknir svo mikilvæg. Núna allt á hleyferð, en það sér það enginn, menn það sér enginn nýja virkjun vegna þess að þetta eru ákvarðanir til framtíðar. Og það segja, oft segja menn að stjórnmálamenn hugsi bara til fjárra. Við getum það ekki í þessu máli, við bara getum það ekki. Og hérna, það sem við erum að njóta á hverjum einasta degi eru ákvarðanir sem voru teknar sumar fyrir yfir 100 árum. Og kannski síðustu þar sem við talum stórátæki fyrir hálfri öld. Og þá ég að vísa í hitaveituvæðinguna önnur orkuskiptin sem var sérstaklega landsbyggðinni. Og bara börnin okkar eiga það bara skilið og barnabörnin að þarna við horfum til framtíðar. En reyndar það sem ég líka veikja að 2030 þar erum við búin að skuldbinda okkur til að ná mjög metnaðarfullum markmiðum. Og ef við náum þeim þá getum við bara fyrir utan hvað það mun bara njóta góðs af þá getum við selt loftslagsheimildir og fengið tekjur. Nú ef við náði ekki þá þurfum við að kaupa. Eins og við höfum verið að lendi núna. Ástæðan fyrir því að íslenska ríki þurfti að kaupa þessar losunarheimildir út af því að menn voru ekki að rækta landi, það voru ekki landgræðsla og skógrækt fyrir 10-15 árum síðan. Það ástæðan. Þú nefnir aðeins hitaveituna. Við langum líka að tala aðeins stöðuna bara þegar kemur að hitavatninu okkar. Við sáum nú í þegar mestu frosthörkurnar blumdu yfir okkur í vetur að það þurfti að loka sundlaugum víða land tímabundið. Er eitthvað svona, munum við sjá meira af þessu og jafnvel skerðingu og eitthvað svona annari þjónustu? Sko að því að úr því að rafmagn ekki nóg. Nú ég áttaði mig ekki að því og nú er þannig að við höfum sýnt þessu svo lítið að ég fekk allt orkuráðandið. Menn einasta einstakling þegar ég tók við þessu embætti. Og það voru tveir einstaklingar, frábæra einstaklingar, en skilur það sýnir hvað við lítið áhersla á þessi mál.
Og ég fór í íslensku orkuna sem ég vinnustaði heimsókn og þeir sögðu við mig þegar ég, og ég nýbyrjaði og svo betur við gerði ég það og þeir sögðu við má ekki að heita vinnu. Ég hef bara ekki heyrt neitt þetta. Þannig að ég, þeir fengu fjármagn frá mig til þess að fara í úttekt og þetta mjög góð spurning hjá þér. Það tveir þriðju af hitavitunum sem sjá fram á vandræði. Tveir þriðju, ekki tvær, heldur tveir þriðju sko. Og, hérna, og þetta bara, við erum búin að setja núna á stað átak í þessu og sum landsvæði standa miklu verið en önnur. Þannig að þetta ekki bara rafmagn. Nei, nei. Það þetta heita vatn og, þó, og aftur, ég held að fólk hafi verið komin á, fengið þá tilfinninguna að bara Ingólfur Arnarsson hafi mætt hérna og bara, bara þegar hann byggði húsi að þá datt heita vatni inn, sko. Þetta ekki þannig. Og ef þú borar ekki, ef þú ert ekki að, að rannsaka, ef þú ert ekki að sinna þessu, þá lendum við í vandræðum. En mitt og til þess að gera það kannski ekki einfaldara þá eru flest kerfin svona nálægt 50 ára gömul og komin tíma á endurnýjun. En það þetta líka sóknarfæri í því og gott að horfa á það þannig að við eigum örugglega klárlega tækifæri því að nýta betur. Nota okkur nýjustu tækni, nýjustu efni, snjallvæðingu, tölvutækni og stafræna tækni til þess að nýta betur það sem við erum með og það alltaf kjarna skyldan að fara vel með eins og við getum. En mér langaði bara að segja að hoppa inn í spurninguna sem varst með áðan og hvernig við svona lykillinn að árangri. Þá held ég að einn góður lykill að því gæti allan að verið að treysta fyrirtækjunum. Mér finnst stundum eins og það farið fram hjá fólki að það var gerð lagabreytingin á 2003 og í upphafi aldarinnar þá var gefin frjáls samkeppni í vinnslu og sölu og framleiðslu á raforku. Það bara sama leið og aðra þjóðir hafa farið. Þetta bara mikilvægt að þetta stóra samfélagslega verkefni sé leyst á þeim forsendum. Þannig sé líklegast að það náist svona þjóðhagslega hagkvæmasta lausnin og þú komist best á áfangastað með því að nýta þér frumkvæði og framtak hjá bæði einstaklingum og fyrirtækjum. Og inn að minna raða á Íslandi eru sannarlega stór og stöndugs sem fyrirtæki sem þessi langasögu, það eru minni fyrirtæki, það eru alls konar eignarhald og það eru líka sprota fyrirtæki. Þess vegna svo mikilvægt að umgjörðu sé bara skýr og þá heldum við að trúa því að ef að það þörfin þarna og markmiðið sett að framtæki geti leyst þetta, enga framtæki. Með því að koma sterkt inn, þá ég meina frumkvæði fyrirtækjana sjálfa. Fremur en þá ég að spegla það kannski við stjórnmálaumræðina sem ég finnst mjög oft vera mjög fókusiruð á einstök verkefni. Jafnvel einstök verkefni, hvar á að framlega orkuna, jafnvel hvert hún á að fara. En það markaður að úti sem getur leyst hún. Það sem að gerast núna og þegar við erum opnum á kerfið og við selt inn á það, þá bara verða bara fullt af orkufyrirtækjum til. Já. Og orku einstaklingum. Já. Það var, þú veist, þú getur sett birtu orku á takið núna og það ekki neitt vandamál. Og það getur vel verið að þú framleiðir bara það miklu orku. Á sumrin byrjar þetta að framleiða orku þrjú á nóttunni. Og bara til setja í samhengi að það handboltaþjálfari í Þýskalandi íslenskur sem svona heima hjá sér þar. Og þegar hann framleiðir mikið þá gefur hann börnunum sínum sem búa líka í Þýskalandi orku. Og lítið skiptir bara máli. Og þetta eru, það alveg ástæða fyrir að menn hafa farið þessa leið. Það bara vegna þess að við, þetta líka besta leið til þess að nýta orkuna best. Og svo það sé alveg sagt, það sem að Finnur nefndi, sem kjarnimáls, að það við raunin að fara þess vel með orkuna sem við getum. Og það kemur óvart að við til dæmis erum ekki að einangra húsin eins og við gætum með lítilli fyrirhöfn, sem myndi því að það við gætum nýtt orkuna betur. Og þannig að það svo margt í þessu, þetta verður aldrei ákveðið frá einhverju skrifborði, einhverju ráðuneyti. Þú verður að búa til umgjörðina þannig að íslenska þjóðin fái að leysa úr þessu. Og að því ég nefndi hitavituna og rauninni rafmagni líka, þetta byrjaði alltaf framtak íslinga, nei einstaklinga. Og ótrúlega sögur bara á hérna, sko, Sauðakrungi var maður sem ég mann aldrei, þarna, Jón Nikodemusson minni að hann hafi heitið. Hann bara, einhver þúsund félagsmiður, hann byrjaði bara að bora eftir heitu vatni, svo bilaði borinn eitthvað fyrirgrunum, þannig að þá bjóð hann til fyrirgrunum til að laga það, ja. Og svo var tengdinn á Sauðakrung. Og þú ert með endals og svonar stórkostlega sögur framtak einstaklinga út allan til þess að búa til græn orku sem við byggjum okkar samfélag á og við skulum hugsa með það. Hvað að því að við, og það Ísland dýrt og við viljum hafa dýrt af því að við viljum að fólk hafa hér gott að þarna lífskjörn góð, það eina fyrir utan kannski lambakjötið til bændana, við skum ekki fara þangað, það nú annað mál sem ódýrt, það orkan. Og það skiptir svo miklu máli að það verði þannig áfram. Og ef það verður of lítið af henni, þá verður hún dýr. Það ekki flókið, það bara, þegar menn þurfa að slást um það litla sem til, skortur. Og þá mun verði hækkur voru öllu valdi. Eins og nefnir, þetta klárlega sérstaða og kannski svona því þið komið með báðir erlend dæmi. Hvernig stöndum við Ísland í samanburði við aðra þjóðir? Bara í orkumálunum?
við stöndum þannig að allir horfa til okkar og segja bara wow. Þeir eru með 85% græn orku og hafi alla þessa möguleika. Þeir eru hins vegar kynna sér mál, það segja bara En byrju, ætli ég alveg ekki að nýta neitt það því sem þau eru með, sko. Það skilja allir og það þarf að vera jafnvægi. Það verður svo sannarlega að vera jafnvægi milli náttúruverndar og orkuvinnslu. Alveg og við erum að, það er alveg lykilatriði og við verðum að vanda okkur. En ég man að þú nefndir, hann, danski krónprinsinn kom hérna með einmitt þarna, state of green. Mm. Og þau komu hérna dönsku fyrirtækin og þeir skoðuðu allt og annars þarna. Og þau komu svo, ég var utanríkis á þeim tíma, og sögðu bara, Ef við vá, sko, því endalega möguleika, því byggja á rosal traustumgrunni og byrju, svo ég skildi rétt, ætli ekki gera neitt. og hvernig ætli að ná loftlagsmarmiðunum með því? Því það oft gott að fá útlendingar svona glökti gessaugað og það sem við þurfum að koma okkur úr því að hætta að tala, segja sögu frá því á síðustöld. Segja frá því hvað við erum að gera núna. Þetta erum við, þegar við setjum hugviti í þessu, við munum koma alls konar lausnir. Af því að þetta snýstum loftlagsmarkmiðin ganga ekki bara út á það að minnka mengun, það gengur líka út að því að getum við satt fangana. Og við erum að sjá Carbfix sem er náttúrulega íslenskt hugvit. Við erum sömulegis að sjá Running Tide sem er líka íslenskt hugvit sem mennum nota að búa til Já, sem þetta bara flýta fyrir þörungu sem í sjónu þegar til að fanga. Þetta bara einhver dæmi en ekki tæmandi. Það eru enda og það við munum sjá fullt af góðum hlutum gerast ef við höldum áfram að leggja áherslu á þessi mál. Og það gengið ágætlega að koma auga á sko, möguleika í loftslagsmálunum því að fyrirtækin hafa að mínum mati sko, svara mjög vel kallinum af lítið eigin barn. Og hafa samtök atvinnulífsins og fyrir samtök þar innan hafa sett niður loftslagsvefis atvinnulífsins í samráði við ráðuneytið mitt sett niður alveg bara svona verkefna röðun og verkefni sem að eiga geta skilað miklum samdrætti og orkugeirinn stendur sig mjög vel þar með því að segja. Ég held að þetta sé góð lokaorð. Við höfum til miður ekki lengri tíma. Ljóst er að verkefnin eru mörg. Þannig um leið ég vil þakka ykkur fyrir spjallið þá óska ég ykkur einnig góðs gengis. Farð ekki langt því næst verður sýnt frá ræðu utanríkisráðherra og varaformanni flokksins Þórdísar Kolbrúnar Reykfjörð Gylfadóttir. Takk fyrir.